Muaj ib tug lauj, muaj ib tug ces txawm mus nim no qia qia dub, qia qia dub lauj, zej zog thov ib me qhov ntsev los tsis kam, thov ib me qhov txob los tsis kam, ua cas yuav qia dub ua luaj li. Ces koj txiv, zej zog thov khawv them heev, es wb mus nyob puag tim lub niag zoov dub tid los mas. Koj niam, nyob no los zej zog thov them heev ces wb mus los tau los mas. Li ces ob niam txiv txawm mus nyob puag tim lub niag zoov dub lauj. Mus nyob nyob tau ib ob xyoos os, ces txawm muaj peb tug me nyuam lauj. Peb tug me nyuam ces ib tug txawm me ho ob tug ces loj tsawv lawm lauj. Ces tub niam tseem mob mob, ces tus txiv hais tias, Koj niam, mob koj qhov twg os? Ub, koj txiv lauj, tsis paub hais tias mob qhov twg li, qhov twg los mob txhij mob txhua, ces ntshe yuav kawg tuag xwb. Es yog li yuav ua cas, yuav mus thov neeb lawm tsis muaj tus saib koj, kuv yuav mus lawm ib hnub tsis muaj tus zov koj, es yuav ua cas? Koj txiv, tsis mus, koj nyob koj twj, yam hais tias zoo los puam chawj, tsis zoo los puam chawj, wb twb xyeej lub zej lub zos hais tias thov khawv them heev, es nim no wb thiaj li khiav mus xwb, es zaum no ces puam chawj. Ces yog koj hais tau li no los puab sib tsum. Ces nyob nyob tau ib hmos ces ub, hmoov tsis muaj lauj, tus niam txawm cia li mob heev zus heev zus heev zus ces tuag lauj. Tuag lawm ces tag kis kaj ntug ces txiv hais tias, Me tub me ntxhais nej nyob, kuv dhia mus puag tim qub zog rov mus hais hlob lawv, kom hlob lawv tuaj pab saib pab xyuas, tuaj nim no pam os. Ces cov me nyuam tias, Ua li los mas ib, koj mus koj. Ces txiv cia li ya ntxiag tuaj mus ces sawv ntxov tsees tuaj mus txog ntua tid ces 10 moos ces tuaj mus txog ces tuaj mus hais tsuag tsuag rau cov kwv cov tij. Ces cov kwv cov tij hais tias, Twb yeej hais tias ua neeg nyob kom tsis txhob qia qia dub, qia qia dub seb khiav mus nyob puag tim lub niag zoov dub tuag tsis muaj neeg pab. Tsis yog tuag dab, tsis yog tuag mob na, tuag dab na. Os, yog dab os los coj thiaj tuag li xwb, yeej tsis yog ua cas, tsis yog ntawd tag. Ces lawv thiaj tuaj mus lauj, tuaj mus txog ces mus hais neej tsa hais yawm txiv thiab. Ces lawv tuaj mus lauj, tuaj mus txog ces tuaj mus muab tus zaj, tuaj mus muab tus zaj, tuaj mus muab pam lauj, tuaj mus muab pam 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 ces teb rab lwj lwj ces kav mas dhia dawb vog lauj, ntshai tsis ntshai mas cuam plaub taub roj hov, nplaig tes tawm mas dub nciab hov, kav mas laim ntooj xwb lauj. Ces tsw lwj puv tsev ces hnub ntawd ces lawv muab tua kiag ib tug nyuj lauj, tua kiag ib tug nyuj tag nrho. Lawv txawm noj nqaij nyuj tas ces lawv coj mus pov tseg puag tom ib lub tiaj nqeeb. Ces hais tias qhov tod ces thiaj yog zoo lub chaw hais tias yuav nim no vam, nim no yuav muaj xeeb leej xeeb ntxwv yuav hu vam lawm tom ntej, muaj roob muaj hav tiag zoo zoo ces coj mus tso puag tom lub niag tiaj nqeeb. Coj mus los tas ces lawv txawm hais li no, cov kwv cov tij thiab yawm txiv ces tias, Me vauv, koj nyob na, koj nyob es txawm tus ntxhais tuag lawm los tsis ntshai, tshuav koj xwb, es koj yeej meem nyob es xyoo niaj xyoo puav yog koj nyob tsis tau no los koj rov los, rov los rau tim qub zog na, rov los raws peb, es peb mus tsev tag lawm, koj cov kwv tij los mus ho kuv niam tais wb los mus, dab laug lawv los mus tag lawm na, es tshuav koj xwb es tsis ntshai os, niam siab qees nyob na mog. Ua li los mas quaj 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 rau yawm txiv ces yawm txiv plhws plhws taub hau tag, mus lawm lauj. Ces tshuav nws nyob lauj. Ib hmo ntawd ces tsaus ntuj ntais ces nws muab lub teeb los taws rau pem txee, ib hmo kaj ntug txoog ntsia to, tsis hnov dev tom tsis hnov dab tsi li. Muaj ob tug dev mas yog nim no sov rawv ob lub qhov rooj xwb. Ob tug dev ntawd mas yeej tsis pub tsiaj los li, yog muaj tsov muaj plis los tog vaj tog tsev mas yog tom tas mus li ntag, dhia mus ntag, mus raws ntag, ntsiag to xwb. Kaj ntug txoog los zoo siab hais tias, Tuag tiag, tuag tiag tiag lawm, yuav tsis los lawm. Ua cas es nim zoo tuag ua luaj es tsis nco noj li lawm es yuav tuag tiag tiag. Es los nyob hnub ntawd ib hnub tsis mus teb hais tias nyuam qhuav tuag ces txom txom siab txom txom nyem quaj quaj ces nyob twj ywm hnub ntawd ib hnub thiab. Muab cov me nyuam tej me khaub ncaws coj los hlab coj los ntxhua ua mov rau peb tug me nyuam ntawd noj. Nyob ib hnub yuav tsaus ntuj, hnub qaij zus qaij zus ploj puag tim npoo ntuj, zaum no tsaus ntuj lawm. Xav zoj hauv lub siab hais tias cas tsis tau luag, xav zoj li lawm lauj. Twb tsis tau txog 13 hnub, twb tsis tau zoo siab. Yog tias txog 13 hnub yog tsis ua cas mas thiaj zoo siab nyob. Ces ua hmo noj lauj, ua hmo noj tag ces tseem muab lub teeb mus taws rau qhov qub rau pem lub txeeg lauj. Ces tus txiv zaum zaum ntawm ntug cub, ces ob tug me nyuam loj ces mus pw rau hauv txaj lawm os. Tshuav ib tug me nyuam me ces tseem muaj ib daim txiag pua rau ntawm qab cub, ces no tus me nyuam me tseem pw rau ntawd, muaj ib daim me nyuam pam coj los vov thiab. Ces zaum no ces tus txiv zaum zaum me ntsis, ntsiag to ntuj teb ntsiag txiaj thiab. Ces tus txiv tseem mus kho chaw hais tias yuav los thiaj tus me nyuam mus pw thiab. Ces ua cas tus txiv tseem mus kho kho chaw ho, ua cas tus dev tuaj sab tom qhov rooj no cia li tom tib suab dhuav dhawv lauj. Tom tib suab dhuav dhawv ces tus txiv tseem cia li nres zog hauv lub txaj, tsis paub kho chaw tsis paub ua cas, nres zog hauv lub txaj thiab ntag. Ua cas dev lam mus tom cuag? Ces tus dev mas tom tiag tiag li ntag li, cuag yuav tsawv yuav tsawv ces yog tus niam los lauj, tus niam rov qab los lauj. Ces tus dev mas tom tiag tiag li ntag ces nyooj laws li ntag, yuav tsawv tseem yuav tsawv ces tseem hnov ntxais quav hniav hais tias rau tus dev ntxej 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 no. Ces tus dev yeej tsis ntsiag li thiab ntag, tus dev mas tom tiag tiag li ntag. Ces li khaws nkaus tus pas tib pas tus dev lauj. Tus dev cia li tib plhaw mus rau pem kaum tsev pem kwj tsev ces tus dev tuaj pem tom tuaj nyooj rau xwb lauj. Ces tus txiv ces nres twj ywm hauv txaj ces dev tom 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 me ntsis ces tseem hnov qhib lub qhov rooj ntag lauj. Qhib lub qhov rooj nrov kho lauj kho lauj kho lauj no ces lub qhov rooj qhib plho nrov nphaj no tag nrho. Ua cas ib xauj ua cas tib lub plhus dub nciab nroo rawv tib niag hauv phuam, plhus dub nciab ho nplaig hle leg. Ntuj, tsis paub piav lauj, daim niag tiab dawb ces khub khawv ho xauj ntxis tuaj hauv no tiag lauj. Ces tus txiv xav zoj hais tias tas tseeb, ua cas niag tsov tom ntawd tuag tsis tuag tiag, yuav rov los ua li, es yuav ntshai tag npaum li no, es yuav ua cas os, lub ntuj pab hais li ces zaum no ces ntsia twj ywm ua cas ntsia ntsia tuaj rau tom tus me nyuam lauj. Ces tseem cia li maj mam hla plaws lub qhov rooj, hla plaws lub qhov rooj los txog ntua ntawm nim no ib sab ntug cub tom ntej ces tseem los nres ntawd lauj. Tseem los nres ntawd ces tseem ntsia ntsoov tuaj rau tus me nyuam pw ntawm ntug cub ntag lauj. Ces zaum no ces tus txiv ntshai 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 ces tus txiv tseem cia li tsis paub ua cas lauj. Tus txiv cia li muab ib daim pam coj los npog kiag ob tug hauv txaj tag nrho. Ces tus txiv maj mam laug ib daim txiag sab qhov rooj nrad, sab txaj sab nrad, sov ib co niag nruab xwb ces niag txiv maj mam qhib tau ib daim nruab nrad. Ces zaum no ces tus txiv tawm plaws mus nyob sab nraud rov qab kho zoo zoo rau. Ces tus txiv mus nyob nraud ntsia ces ua cas ntsia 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 me ntsis ua cas txawm cia li hla nruam tod los zaum ntua ntawm tus me nyuam ib phab ces cia li nyem kiag tus me nyuam caj pas lus. Tus me nyuam quaj tib suab txham thev xwb. Ces no ua cas txawm cia li tsawv nkaus tus me nyuam ib phab tes dua rhe. Ces zaum no ces cia li zaum kiag ntawm nim no tus me nyuam ib phab nim no daim txiag ntawd, cia li cua nkuj nkhoos li ntag lauj, cia li cua nkuj nkhoos ces tus txiv ntsia tsis tau ces tus txiv cia li tawm plaws dhia ncaj nraim li ntag los puag tim qub zog lawm lauj. Dhia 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 ib tag hmo los txog ntua tim zos loj no ces tab tom qaib yuav qua. Ces los txog ntua ces los hais kiag rau yawm txiv tias, Yawm txiv lauj, hais no rau koj lauj, poj niam rov qab los lawm. Ua cas ho los me vauv? Tsis paub li, es zoo li cas los li tus qub ntag. Kuv tseem mus kho chaw hauv txaj lawm. Ces cia li los ces twb muab tus me nyuam me pw nram qab cub no tom noj lawm, tab sis kuv ho twb qhib qhov txaj kuv dhia los lawm xwb. Ces yawm txiv tsawv nkaus xyab hu loo ntuj. Yog hais tias nws lub siab phem mas txeev kom lub ntuj pab, txeev kom lub teb pov, tsis pub kom noj ob tug me nyuam hauv txaj li ntag. Kaj ntug tag kis mas txeev kom nyob li qub li chaw. Hais li tag nrho ces rov yav ntxiag mus txog nram cov kwv tij ces hais kiag rau tus tij laug hlob, tsawv nkaus xyab los fiv loo ntuj tag nrho ua cas lub ntuj kam si xwb. Tsis tau lawm na kwv na, yam noj noj tag lawm lauj. Tsis muaj dab tsi lawm na, lub ntuj pab tsis tau lawm lauj. Ces zaum no ces nws los muab tus ntawd noj tag nrho. Ces pob txha ces pov cuam dab tsi ntawd tej yav ntxiag mus rau hauv lub txaj, muab ob tug hauv noj tag nrho ib tug ib tug ces muab nyem caj pas, nim no tuag lawm, twb muab noj noj me ntsis tej plhu tej twb muab de noj tag. Ces zaum no ces tsis tau kaj ntug ces tsis tau paub rov qab mus. Ces los mus muab tshawb tej khaub ncaws coj los hnav rau nraum lub qhov cub no, muab tej tiab dawb hle rau nraum tej, ka mas dhia puv tsev lauj. Tsaws tseeb kaub los cub rau qhov cub, tsaws tsu mov los txawb rau saud, ntes qaib coj los tua, do plaub tas, muab qaib dua qaib tsis tuag, muab rhe dua tas, muab tej thoob dej tej nchuav tas, ua lwj ua liam tag. Ces tag kis kaj ntug txoog ces lawv yawm txiv hais tias, hais no rau nej cov vauv tag nrho, vauv pam xeeb tuaj ua li no lawm ces yeej yuav muaj tiag. Es peb mus na, mus xyuas seb yog ua li cas, seb puas muaj li vauv hais, tsam ntsog vauv lam hais xwb. Mus, sawv daws mus li. Ces yawm txiv hais, cov me tub os, tus neeg no thaum nrog kuv nyob kuv xya yeej tsis muaj tsis raug dab dab tsi li, loj tib tug pham nphoob zoo nkauj ntxhias li ntawd luag thiaj yuav. Tsis muaj ib zaug hais tias nws lub siab yuav mus ua tau poj ntxoog npob. Ces cov tub hais li no, txiv lauj, qhov ntawm koj mas hais tsis tau, luag thiaj hais tias nim no tsov txaij nraud Hmoob txaij hauv, es koj yuav paub txog tej koj na txiv. Muaj li, muaj li nej cov me nyuam hais, tab sis mas hais li no rau nej, nej npaj kom tau peb tug puj kum tshuab es mus nawb, kwv mus nawb. Ua li los mas, ces kwv tau peb tug hlau. Peb tug hlau no ces yog ib tug ces yog muaj ib dag, ces yeej yog ua ntses hau tib ntxiag. Ces mus lauj, ces sawv daws tuaj, yawm txiv ces kwv raws rab phom ntag, ho tij laug hlob los yeej kwv raws phom thiab ntag. Ces sawv daws tuaj mus txog ces yuav txog zos ces yawm txiv hais li no, cov vauv os, cia kuv ua ntej yog kuv xya, yog pom ces kuv yeej xuas phom tib phom ntag, kuv yeej tsis tseg lawm tus neeg no, yeej yog mus ua dab poj ntxoog lawm ntag, es thiaj ua tau li no nawb. Ces ua li los mas, ces tuaj txog ntuj, yawm txiv maj mam nyas nyas ua ntej tuaj txog qhov rooj qhib lug, ua cas tsis muaj dab tsi. Tuaj txog ntua hauv lub tsev ntuj, ntshav liab pes vog ho, ka mam dhia puv tsev ho, qaib ces nrig puv ntug cub ho, twb muab dua tas tej kooj ti, Tej tug muab dua ceg, tsev nkaub txawv hauv, muab tsu rov cub hauv tas, thoob dej muab nchuav tas. Seb ntug cub coj ob tug me nyuam los noj ntug cub pob txha pov pawg yaus tej qhov cub, ntsia tus hauv txaj tuag tib rab, plhu khi tag. Dua twg lawm? Saib zoj, nyuam qhuav los zoj ib kob nag thaum sawv ntxov, ua cas tus hneev khau ntuag zij nkab zij nkig rov rau tom ntxa. Rau tod lawm lauj, cov vauv lauj, zaum no mas nws tsis nyob no lawm nawb, rau tom toj ntxa lawm, peb raws mus seb es yog nws tseem mus ua dab tsi. Ces zaum no ces lawv thiaj li, yawm txiv hais tias, cia kuv ua ntej ntag. Tus neeg no kuv yeej tsis ntshai, cia kuv ua ntej. Yawm txiv ua loo ntej ces lawv mus muaj 10 leej nawb, ces kwv rawv peb tug hlau ntawd thiab ntag. Mus ces yawm txiv maj mam xauj maj mam xauj maj mam nyas maj mam nyas maj mam nyas ho mus txog ntua puag tom lub tiaj nqeeb ces tsuas hnov yoov ces ya ib thaj tsam mos ntsuab ces li le rau ub rau no lauj. Ces tsw lwj ib vuag ib vuag ces cua tshuab puag tom lub toj ntxa tuaj ces tsw tsis tsw li yeej hnia tsis tau li. Ces yawm txiv maj mam nkag maj mam nkag mus txog ntua tom no ho ntsia dheev puag tom lub toj ntxa pawg av liab ploog ho zaum tib tug niag khau nkoos, tseem muab tus niag pas coj los dig dig kav hauv ob ceg. Ces nws twb tsis tau pom yawm txiv thiab. Ces yawm txiv tsa loo phom rau, yuav nyem tiag, txheev tsawm maj, nyas mus kom ze me ntsis seb, cov mam li xa tib phom caj qaum. Ces tag zog khoov, kav coob them hwv ces lig ob ceg ces khau them hwv ces mob ces tag zog muab ib rab niag pas coj los dig cov niag kav poob tej niag pawg ntawm tej dhia pes cuag dab tsi, cuag wb txhu nplej. Xyov yog nws ua nws cas ces nws tseem dig dig ces xyov yog cua hlob los ua cas cua tuaj ib nyuag nthwv cua tuaj nrov voog no ces nws tseem ces tsa loo taub hau tuaj ntsia tod ua cas yawm txiv twb taw phom ntshis tuaj ces nws ces teb plhaw rau nws qhov lus. Ces no ces yawm txiv nthe tib suab ces yawm txiv ya ntxiag tuaj txog ntua ces ntaug taw ntawm tias, tus niag neeg zoo li koj, koj twb yuav tawm kuv plab los, tawm hauv kuv ob ceg los, es koj tseem yuav mus ua txaj muag rau lub teb lub chaw npaum li koj tus neeg tus koj na. Ua cas koj lub siab yuav lim hiam yuav dub ua luaj me ntxhais? Ua cas tuag tsis tuag tiag, es koj yuav mus tuag ua niag vaub tsuab tag npaum li koj? Ua li koj mas txaj muag rau lub teb lub chaw them. Koj cia li sawv los seb yog ua li cas, leej twg ua li cas rau koj? Tshuav koj nuj koj nqi los cas, koj los tsib nuj tsib nqi ntawm leej twg, es koj yuav mus ua txaj muag npaum li no me ntxhais? Los yeej tsis hnov li lauj, ua tib tug nplaig mas dub nciab ho, tsis paub hais lus qhov muag tawm tas li lauj. Yeej tsis piav lus tsis ua cas kiag li ces yeej tsis hnov ua pa li, nws ntshai them thiab ces yawm txiv hais li no, kho rau, muab daim txiag kho rau tso, mam rov txhub av rau, tso es nws nyob nws. Yawm txiv dag li no, ces lawv rov qab muab kiag daim txiag coj los khwb nkaus tag nrho rau. Ces yawm txiv hais tias, nim no txhub av rau seb. Lawv muab av txhub tsuag tsuag tag nrho, ces yawm txiv hais tias, nqa nej cov puj kum tshuab los. Ces zaum no ces lawv nqa los txog ntua ces lawv muab puj kum tshuab ib tug twb nkaus pem caj dab, ib tug twb kiag ntawm hauv siab, ib tug twb kiag nram pawj ces lawv xuas tuam tshij npuj ces tshaj plaws daim txiag ntawd mus rau hauv ces tsuas hnov tias ua, ua no hauv xwb ces nyoog laws ces txiag ces kwv hlo ntag lauj. Txiag ces kwv hlo ces tsuas yog nws tseem tawm los ces tua xwb ntag na, yeej tsis tseg nws li ntag. Ces lawv npuj ces quaj nyoog laws ces quaj mas suab mas suab tsov lawm ntag. Ces npuj ces tsis paub piav lus, cov puj kum tshuab ntawd ces npuj mus kawg nkaus ces thiaj li ntsaj ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus. Ces npuj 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 ntsiag zus tuag lauj saum no. Ces zaum no ces yawm txiv tias, tuag lawm los zaum no, koj yuav sawv ces yeej meem sawv, zaum no ces koj yeej sawv tsis tau li lawm os. Koj yuav ua dab los koj yeej sawv tsis tau lawm, koj txoj sia tu lawm no ces lawv cia li khiav rov qab los txog tom no ces yawm txiv hais tias, hauv. Ua li no lawm ces koj tib leeg lawm xwb, tsis muaj dab tsi thiab, ces koj cia li nrog peb mus zaum no, es koj txhob nyob lawm os, koj nyob los yeej tsis tau luag lawm. Ua li ntawd lawm ces koj cia li nrog peb mus, rov mus raws kuv thiab mus raws koj cov tij laug lawm tim zos, es txij no lawm tod tsis txhob ua ib zaug ntxiv lawm os. Es thiaj hais zaj dab neeg no rau lub teb lub chaw kwv tij sawv daws hnov tias ua neeg nyob kom txhob qia qia dub, qhov nyuag luag thov roj thov ntse xwb yeej tsis luaj twg. Ces zaj dab neeg no ces tag li no.